Jadi molo akah madokon ata pasu-pasu, molo kami dak madok kata kami tu hula-hula kami, baholan namani roedo. Jadi man nasumod dia benoaing aroro nami di son, akaya na komuna ulima rohamuna. Jadi kami pe tiruan nami ro di hamuak kabona di hasuhuton. Ay man nawo hape dokton, molo dung batua kadoluk, tongdo masih tiruan nang hula-hula nang boru. Jese yang dia mah tujuan narion atong so nanirok ngina dua-dua balgaman nat yang di rumah balgamat yang di sopo nunga gawe inat tanong sor moto saya gawe mah kapoparan nakana poso zaman na so dia penona kaharoro nami raza nami ulima rohamuna mang naholan tangan nami pe manop-manop bahamu batung lasma rohamuna karaza nami. Adi hamu pariwatu ahai saya godok kata lah saya margusi piang wisi tahu kami di hamu hula-hula nami ulima rohamuna jadi dibuat tamu di son musik manang si palas roata bahasa yang jema tujuan neron di latwata makan nata bangino ni roata jadi sonari pe amak pardoal perkoci ngwa di sok kami boru ni hula-hula namion dot aka berena dot simatua ni boru bama zoro hami godak mula-mula las pada muda mang batu godak sopa-sopa babi hula-hula namion songong katini mangodasi inat tahun lihat penggabian lihat perkorasan di hula-hula namion selubna bama di ham godang mangaliati
jadilah songoni kapahupunami marhite diakka hahipaso sa maakka bahupunami di baga nakana di baga sa persikulan akka marbisuk sa luhut nai songoni do akka nami mesipur magodang yato songoni nang hamuna ka ang nami akka lain nami sahat akka hamuna tu jala saur madua asadono nami masongoni do ni hatanin na dua asatu sanggar main namporik tulubang masa dua gabe matong akka na di ulamuna di balian sinur madoh akka papanamuna nang di huta songoni ma amang boru padohan nami hami hula-hula muna tuhamuna yanakun nami alai bolo haminya namang boru neng roma haminyan menabi-nabi hamuna akka yanakun nami songoni ma pangidon nami tuhamuna akka layak itu jadi so nanti akon na si hami nagugol sama ito sa loob na marhulawur kumang gawin sa perorangan asal like memang pandai nami tinawai dia bila itu panuhatan memang di hami kondak si jauh-jauh las padung daung matus pada kesehatan Manotor mamuse panabuli asam martangitangnya mahita ahaduli amang rajai nak sori pada nalihat nalulu isonung ngatak kasami jongjong rak pernah tapak tohot hahaduli nami hami akan namardongat tubuh alaya dorak sosahat upasatami hata pasu-pasu jumolo majolo upatorang apala saotik songon hadumuan nami dohot bonani hasuhuton ya opu nami ima opu tumorham nama ngalak boru ni rajai boru si hoping sian goting aik mas balbatu anak na dua siaka ngamai boru ni hopingan ima naupo parhahadoli nami ima bonani hasuhutotta di apa natikyon nabadua homai ima guru ni hoping guru ni apul ima no poparhami na jongjong na di bagasat tikyon los marhitido di bagasat sadari di ulotta ima di ulau di persarmatuan ni na tuata di apa natikyon los ilo nang sidohonon nami tuhamuna hahadoli ang giyak ma tua katikinan ng rodi pudian ni na tua-tua tahun di pasahat debata di hamuna hagabion asang ngapon lumobi manang hahi pason asimarwani Tuhan di bagasam sadarion di leong madihita tiur nyari asa boy tiur saluhuk na akana sinakapan ni rohatta sahat tu nagang ujung ita taruhonan non imana tua-tua ta naung sarma tua takas do dari da tutuhu berek kami di son di batu pahamuna ima sanggul maratai ima songod dalan ni na tua-tua jana surat-surat na batu duhon di hagabion na di nong titir maranak titir marboru sahat tu na marpahopu siya nanak marpahopu tu siya boru sahat do ibana sahat tu na marnini sahat tu na marnono alani ima tahamula tehom may ditiking ulunin nung nga di jaloy pasu-pasu siya Tuhan ni jala sahat do ibana marumur sahat tu siya 16 tahun jala marpinopar 170 hala di siya nima di hamuna hahadoli asa dohonon nami matok songon nidok ni hatani na dua-dua asa balgamen na tiang ni rumah balgaman ang tiang ni sobo nung gabion na dua-dua tahun sayung gabi mahamuna hahadoli akanaw poso la titu maik petutu asa balita pagabi matumudalo sitodoan arita no gabi hitak ka namar dongat tubuh jala takas mahitat tong takas marsi bololuan la titu maik petutu ala dong do di patu pahamunan waing dison ima uning-uningan alain narohak ala nga tok sa limabut turingon pak kita tonggo be manotor hami naroha dido sonda si hami jolo manotor hami sonda si hami na tuwa-tuwa namyo
asa siajur mula-mulai na siajur mula topa asa pedamang jolo dihami kodang mula-mulai laos padomu matu kodak sopa-sopa. Asa mga Gulatin madiha mo mang perdinami. Pasahat na siya pangaring karina. Tu diuloy ma akanas pinasita ni rohat tadi ulot tadi bagas sa stadion. Songoni manang diharoro muna nakanin nung katakas di batu pahamu di pasahat tamu na di bet kamu las roha nami. Asa dohonan nami masongoni dok nihatan na tua-tua. Asa bagot namar hal tumania gatan dumar niam. Horas mahami nama calon nok pinasah munaya hadoli tugadda nama dihamu nama ngalian. Asa sahat solu masahat matubotean nunga sahat tita mangodasi na tuto sahat mahita sa luhut na tupang galia sahat panang parorasa. Sonari bamak pade nami amok permusi nami amok namano nami sipulan nami manang pangiduan nami. Asa tinahu mamuan tio binay matok tupanuhatan. Baik dihami hasahatan ilas pada umutus itu tio. Tuhami poparanyo kuta sonak malela na tinggal di siajurot dohot na siasata dohan dohot poki dohot luar ni pohat julot nungataktas disok kami tapak ni nalaho mga dopi dohot bokod do muna tuhami sa luhutna ima di siala di parsaur matuaon ni inata na saur matuaon takas dohuere kami di atas di simajujung na sanggul marata babahon may tutu hinagabeni na tua-tua titir maranak titir marboru satu namar pahopus ya nanak satu namar pahopus ya boru satu namar nini satu namar nono di saluhut na ibasa-basa ni debata naung dinalo ni inata nasa urumat tuon ang giat matong mamasu-masu amata debata di hamuna saluhut na pinoparna
ditabai de bata pasu-pasu tu akatiki nanengro asa anggiat lobi sian naung tinalo dina tua-tuon jalon muna tu akatiki nanengro marhite pasu-pasu di hagabiut dohot dihasa ngapot tu akatiki nanengro asa donon nami dosokon nidot nina tua-tua asa balgado indat yang di rumah upel gado anggot yang di sopo nungatangkas gabe inata nasa urmatuon pagiduan nami tua mata na martua de bata unggabe mahabuat tok peparanna akka nauposo hima tutu asa takas dorak kaningan binigi umur nina tua-tuon nungatung nagapjang pola marumur na tua-tuon sia 16 tahun marpinopar 170 tahun anggiat matong tua katiki nanengro 170 halak anggiat matok tua katik nanengro ditabai de bata di hamuna akka panggabahan di ngulu tua katiki nanengro asa dohonon nami masongon didok nina tua-tua asa ator hadupang matangko pato buto buluku penggek saur matua mahamusa luhut na pinopar ni inatas na saur matua huhut di pa iring-iring pahok di matutu asa sahat masolu sahat matinogo tu baktian ni tiga ras nunga saat marataran na bidang marluluan na godang inata na sa urmatuon nunga saat kami sa luhut na digoko do muna paparan ni Sona Malila saat mapo muna panggabihan saat nakparhorasa digoko ti mahami amak kasuhuton amak pante nami yan ang manotor mahami mangotasi inata na sa urmatuon asa baita mangdori hami kontang mula laos padomuna magdugot na akubay lihatin Mak. Mau lihat ya mah di
Hera songan ido 15 lebar ido kan alai pas 15 sabuk do tahe pasap kasongan ido ra 10 opat pasak lopat sabuk do 10 tolu na masih pas satu muna. oh lo pekte do jadi 10 tahun itu nak kan Allah 10 tahun mau lihat mah di hamuna dan murah songan itu pas tahu itu suara tuh hamuna tulang rorok nami kami perkara kami nafsu baru bono siap kami ulos siradoro tulang rogok muna tersorong saya belo atau tu anak ni di motor nasar majuan saya tu baruda saya tu bawa kusian anak saya tu bawa kusian boru saya tu nini saya tu nono olong lebar maset kami tulang rogok nasi yang lupa dulu dohot siapa tu baru sapur diapang doh miak mahasa omat tok bahwa surat turu-turu di hagabeon nong tinaloni botonan mion ditik tingaluna dijudur ngol nakin hudagi hami pola do di debata torok ni pinok perhagabeon di botonan mion 107 halak dalam rumah ibotonan mion okos itu maddaun 10 onok palak otak kasih hamala to muna mal taro penamatan mertua debata digejang ni umur dihagabeon naung tinaloni botonan mion ditik ngoluna sialani mah di haroronami akarajan yang baru dapat tikion rohami la pasahaton ulos herbang ulos dorok rabu mortuk songo dia benon ulos nabi pasahat kami las marohan ibadah muna las marohan tot di muna ala bitam tanami utawa nyamatan mertua di bata molu mangulo sia katot di muna sia sude hata padohon nyamatan mertua di bata ruh do kamang baru dalulah dia kada sia bata hotai jadi sonari be dihita karena berdonga tubuh sagi hok kamu mah do dapat satu nama lele rulos sapu asal pakai hamil atau karya murah deh amat pergol-pergoci Babi mang babi. Bisok kami nuaing hula-hula si majutak rak do uluran nami do hotpo na tulang nami lau pasa ulos mahami tubok para ni boto namion badang majul hami godang mula-mula paruh matu godak sok masuk baik. Ade mamak padang nami tu hamun pada nami baida mamagodak sapur marmeme sapur maroro do bidang dohot godak si torok pilok parilas baida mamagodang mangaliat asa mangaliat tayo melapasa ulos tu paparan boto nami anggiat tung liap panggabian dia perhorasan di burian ni boto nami tu akar nami baida mau pertusi
Nakinggal lang inokot na suara niya na suara sapu. Nasahat siya doon. Nanok una tuwa tulay ko siya pula. Siya nasahat kanina ko. Nakari. Tasalo ma. Nah. Jadi mau lihat ma. Asa alala judo pe. Oh, masuk. Nami ho kodang naho partusi. Gabi emang gabi. Tapa solution.
mangihut asa silala huru-huru mendatok silala tuba di budian no di foto namion name mek nama gurang satu nama Tuhanku rap sugi matok kamu nada tutup ni roha asa bilangan si hobi matok dibuka di tara bunga tu sangkar matok ngapor tulu bang matok satua gabe mana dulu mula di balian sino na pinahamul tong di huta horas perdalan-dalan mangowo nak pertiga-tiga horas na tinggal dibuat di bawah napasukit horas mana tinggal di Bangaraktuan. Lafta kason werek kami ima di bere nami se kirison na toktong di bahasa persahiton dia pal para morsor majuan di bato namion ang dia martinang marbide gamat na martua di bata di pita-pita nami di suara nami mangalulu tamat na marsunan pa mo nami sa pamatang na tanggal matok sohila piu manaksunan tuibas na mahobe tu aka ari na bangihud laso ni madi poparan ni bato namion molo tung adong dope naso pala tubuan anak asimarohan dewata tong diuka dewata ma portia dinasida naso tubuan anak ma naso tubuan boru ma sogodi molom se akari persikolar ibu bagurang makana danak magurang makana na mekle sogodi di persikolar diletu mahabistaran doho akka habisuko kasya tuhata la sogodi maka mangboru takas dohi dahami di sarul muna lumobi di hamak kana mardongat tubuh tapula di sebagat di matong di atas di pagirian horas mahamuna sabona sutun tuk takas do hamu hidahabi marsi matutu sa misuli na sa matutena lunga sa be kupasa tami ulos tu popari bato namion jala hudalo hami ada setamu saat mahita madalo panggabian dohot par horasan somoni masih lobot main berjalan bro jadi atas songono mahilala ala asa songon nasi hol rohani nyonaka beremuno asa rojen Badamang madihami kodak kasatan los badung matu kodak suku.
siani barbaik kamu solo godang lahu kartusi rohita asa tak mutlak. Tuataran nabidang para tarannya anak pare pasai pesan ni buru los suwan hami sirajan anak kon parbuepir anggia matopir to dimuna salhutna bonani masuhuto alemar pangiduan hami tu hamuna sirajan anak kon nami raja marpau asahoro kami jo parbuepir di bogoni alaman muno kami jana horas raja nami parbuepir maun tu anak nami namar hamarangi di Bartikiano di hari nafsalpur rajani anakon di hamuna bere nami bawa bere nami buru salhut nama koparan ni kutumada di naung di baik kamuna martada songon nadian marhinakap sungot duluk di baik kamu di simajusung iburu nami marsanggul marata napaboto pa itu amat taraza na humaliang na humalon nauk titir maranak riris marburu marpahok po siya nanak marpahok po siya boru jala diudur hom no siya marnini dohot marnono dinaro hamu amang tubudul nami ima tu si bagat ditua nami di hari nafsalpu napabotohot tu hami hula-hula muna salhut na nadiot tanguna di pogo ni alamanon namangarara nago mahamuna di bagasa sa nadion turaja ni dongan sahuta suak songaninang turaja ni paradatan terlumomi maturaja ni hula-hula dibita-bita namin yamata na matua di bata dinong di jahamu na nakaning songon jujur ngolu ni natuatuan ima uput tumadaboru marpopawaram maibana 170 halak jalan apostoro hanami kupay hudu tami acara nakaning asa songon gori natuatuan tadama tong uput tumadaibana asa tadama hamu diana dohot di boru dohot di nono di hatata akan siraja di pamoron di manong rohamuna tu bagas nami si batu pan di tangan nami na ditolong yakkan at tulangmu tulos hamuna tulos herbang
10 lebar ma rajani anakon. Didos ni rohata mana songot dia be tibis ni uloson manang songot dia be hapalna mangalinggomi mau natong di posiniari mabanalas mau tinggal niari makira masih nadaon majusian na jonok dihamuda saluhun na dia kapoparanna asa tubonana mana so tubonana tubuh boru mana so tubuh boru na di bagasa parkarijoan ditambah itu hatta masih timbo di pangkat na di bagasa persikolahan dilihat tuhat ma bisu di nasida asa songon nadokon ni na tua-tua ma balgay na tiang ni rumah balgiat yang ni sopo nunggu gabe na tutot jalan nonggajang murah songgajang mamurah muna saluhun na paparan na akan oposo di bere nami di na haruh hurang sihat angkia matok tanggal so di hilalaho pius so di beotoho asa da peo tuhata matuho tangan na marbadiai asa marlas ni roha hita di nalaho manuaton na tutonan non asa dohonon nami matuha muna asa mesita batu madia siholan di tolmana torok de bataro na martua horas mahita saluhut na di paro asa saat masolu saat matu sampean nungau pasat tami hata nauli hata nadenga tuamuna huluhut ma horas jala gabean noai pia mapate nami asa holo si hami bada doktor dina na pasauto na mata na matua de bata takas baida mangamang matidan di anak matidan di boru magkirap na daw siya na jono pai na makpate nami bai godang mula-mula nai lihat perhorasan di anak di barumain di boru di hela di bahopu dodok saluhun nama hasutu bolon baik aman godang marliati
didang-didang nami, di pita-pita nami, tunamali yang nomalawat talumob itu amat taraja. Molo tungadong, di paparan ni natuatong, namilas na mohok di pamatang muna sa luhut na. Asa tanggal may dang di woto hamuna, tiut dang dilalah hamuna. Asa to pumaro persaulian, di pangabahan, di naong di baik kamuna, natoras munaon na tua-tua munaw puro namion. Marataran na bidang, marluluan ni raja. Asa di pita-pita muna di pangiduan muna, pasahaton ya mata na magtua may, tuari-ari naong dilion na, tuhita ganuk marsada-sada. Songoni mahata, sian hami, marga, sianipa. Marohan nami raja nami di haroro muna di pasahat tamuna adat na hupar marhiti ulos na hujalo hami oper raja nami tulang na basa na kanak tulang hami parianak ko muna molo hami nyan na iko panakuhon nami do hamu martongan di bagas nami alay mangilo mangilip mahami do pa muna raja nami molo petung di pugu di alamanok kamuna raja nami hupasat kami soban adat nami soban hum nami marhite si pasahaton nami tuhamuna tulang nami sianipar ima si jalo daus sihol raja nami raja bulun di poguni alaman mahamu raja nami huado pihami songonima padohan nami pagidon nami tuado pamuna.
somani matulah. Pano-pahami pasahaton piso nagajang tuhami los di baik kamuna sobbani ada muna sobbani muna di pasahat tamuna masih tua natonggi nami merbunga-bunga nang tangan nami hujalo hami tanggo-tanggo na balga parjabaran na godang pamurna semetok tu dagik saudara lau tubuhi si palo maki bulu mai si paniak kolihoni marsikan isikan nama di hamuna si raja ni anak penami sidur mapahapa namuna na di bara gabe mana di udah di tangan muna na di balian baik pihak apa dia nami baik dalam mahasahatan laus padumu ma tu si tio-tio. Upasata yang berarti kino tu hamuna, bona tu.